Shanaowui zimiksho khamayon hili rāzangkahai shanao kachivali ringkaphā zimiksho kala khamahai zimiksho ngasāranu kaji hi wish mingaida lei. Chi kahāng eina ngasoda, hithāda ngakhai kahāng eina shanao Women's Day da khamayon eina maningla, hina matangngaida, thangthangwui mirinli na shimpan haira kha, nali nao pharāmi khavai vang, gaharali sheba sākhavai vang, chilangmeida kashakazā hāngmi khavai vang, kashanchon ngasakmi khavai vang mangli mashichinranu. Kha Varewui zakyui khuilaga, nalila, shanaolila, mayarnaolila semmira kajiwui reality, chiwui fact chi theikazak khuilaga, nagahara nali, akhar, nagaharana nali ali khayāshi ngasak khangai thāda, nali khayāshilāk eina, lumlāk eina nganaoranu kaji hi iwui wish na. Na shim mapānangra kha, nawui ngalā khamathā mangli, khangayo mang maningla, tiara sanglaga horchamri eina ida khalei chili, ringphālāk eina, mathālāk eina, yangkharā eina ngasoda, nawui magun theilaga, shanaopa hi magun khalei mina yanglaga, yaruina yangranu. Chi kahāng eina ngasoda, thangthangwui mirin kharingli, Varena mikahai thangmet chi shichinlaga, thangmet chi mathālāk eina shichinkhuilaga, mi khamathā ngasotnao, mayarnao, nawui ngalemli leiranu. Chieina matanghaira, atamna mayāda, atam kharā atam tharan na risi sāhaora da, mi khayang atam tharan, Varena mikahai awor chi shichinlaga, mayarnao khayang atam tharan, mayar khamathā, Tangkhulwui traditional mayar kashok chimangli mayanghaira. Kha, na khamakhao kasā atamli, chotlāk eina ida khalei atamli, kharumri sāmishap kaji. Sikachāngli tara khamakui masingaila pamda khalei atamli, kashanchon ngasakmi kaji. Kashakazā hāngmilaga shim sāmathā ngachee kaji. Chimang maningla, shimwui kasak kapaili yangsangmilaga, involve sālaga, nao kapharā atamli, naopai ngasakmi kaji. Kashan naopai, naopai paida kahai kashanchon chi ngasakmi kaji. Kala nao khanganaoli, kala nani mirinwui shongzali, nguilaga, nguyurlaga ringvāshap kaji mayarnao kapangkhui kashap awor chi Varena sangmiranu kaji iwui wish na. Na hi mayarnaona jiakha, if you are a man, gaharnaona jiakha, yaronnaona jisālala, gaharnaona jisālala, Varena mikahai thangmet chi shichinda, shanaoli khayāshilāk eina, ninghaklāk eina, value sālaga appreciate sātheiranu. Mayarnaona jihaokida shanaoli shut down sāmilaga, shanaona kasai kapamlo, preinaona kasai kapamlo kajiwui mindset hi nawui kuingatok eina khuishokhaoranu. This is my wish and my prayer for you as Tangkhul Baptist Church Bangalore celebrate Women's Day. Chi kahāng eina ngasoda, ningkashi tuila mingaiya Women Department li. Aman kasak zimikshona da khuiya Women's Day khamayon hi. Sāngranglāk eina hāngrālaga Women's Department na, i mayarnaona jisālala, program hili matuimikhavai vang, Varewui tui matuimikhavai vang, yarui mangāli shākhi sālaga matuikhavai vang program sangkhami vang ningshiya da hāngngaiya. Sāngranglāk eina sāngrāhaokida iwui vangla prepare kasā ringphāmei. And I really value that. Laga hithāda, hithāda saklāk eina khamayon hili shanao khangateila sāngaipai, kha ithum mayarnao, i mayarnaona. So I have limitations, limitation of experience of a woman. Shanaowui experience i matheivārarmana, mapeirarmana. Kha iwui kateokha kathei hi yarui mangāli matuisangkhavai, sangmikhavai vang, sangkhami vang ningshiya kaji hāngngai. Kala ithum alungli, Tangkhul tui makhamatui zangsāhaokida khokharum hi ringphāmeikhavai vang, kashi eina shepshi tui eina ina matui kaji hila kateokha hāngmihaoga. Just in case if there is anyone who do not speak Tangkhul, I would like to give the gist of the sermon that I'm speaking so that you can worship with us more meaningfully. When discussing the rights of women, there was a time people used the term equality as a currency to speak about women's right. However, over the past years, there has been a shift in terms of the discussion of women's right, and people now use the term equity. Perhaps aware of this shift in discussion, the Women's Department asked me to talk about embracing equity in today's context. The term equity refers to fairness and justice, and it is different from equality. Equality means giving equal opportunity to everyone. Equity, however, acknowledges that we all do not start from the same place. It means acknowledging, recognizing that there are imbalances in the society. Let me give you an example. In the context of a church searching for a pastor or a home evangelist, the traditional Tangkhul tendency is to search for a man pastor, a man home evangelist, even if the search committee includes, half of them includes women. The tendency is to search only for man pastor, man home evangelist, man youth chairman or youth director or man youth pastor. That's the traditional Tangkhul tendency. However, if we are to practically embrace equity, it would mean that the church, the women department, the youth department, or any department that any church would have, would make conscious effort to appoint a woman as a pastor, to make conscious effort to appoint a woman home evangelist. So far, we haven't had, Tangkhul Baptist Church Bangalore never, haven't had a woman home evangelist yet. We haven't really had woman chairperson. This is a good time to consider whether we should embrace equity in practice. So in reality, when we say embracing equity is to practice something that is traditionally practiced, but however, we give specific focus on the reality that has been partly and mostly ignored. That is, women are ignored from church position and responsibilities in the Tangkhul context. So, the topic embracing equity would imply recognizing and valuing each individual's gifts, experience, and needs. It would also mean that everyone, especially women, have equal rights to opportunities and resources. Not only men, but women has rights to equal opportunities and resources. This is also to suggest that men in our society have controlled our system, positions and responsibilities, and have ignored the rights and responsibilities and opportunities of women and monopolized it in our context. And in light of that reality, we read Luke chapter 10, verse 30 to 42, and recognize that the possibility that the Tangkhul church or men in the Tangkhul churches are closing doors on women that Jesus opened centuries ago. And as we read this text, you would also realize that Jesus advocates for the rights of women. As you join with us in worship, may this sermon allow you to deep think about your role if you are a woman, and if you are a man, the role as an advocate in your own context, in your own society as well. Aja iri tuipong mikahai hi embracing equity kaji hi iri topic mikahaina. Atam akhali shanaowui mashun da kahāng atam tharan, shanaowui mashun da khamatui atam tharan, equality, ngaraichā eina opportunity khami, ngaraichā eina apam khami, ngaraichā eina khamong shokkhami da matuisāya. Kha aruihon atam chili, ai, equity da shikazin hina mashungmeihaowa da, to recognize that women are underrepresented in almost any affairs of the society and church. Recognize sākhuilaga shanaoli opportunity mikhavai vang, misrepresent sāda khalei, oppress sālaga leida khalei hi opportunity mikhavai vang, embracing equity kaji hi discussion sāpok kahaina. Ithumwui Tangkhul context li yangmasei jiakha, iwui home church, Phungyo Baptist Church li pastors bingwui list yangdakha, from the beginning, 100 years back, almost 125 years back, yangakha, list haophok eina haophok tākshung chili shanao akhamang zangda lei. Aja chonchon ithum aja chonchon da leishena hoi. Shanao akhamang zangda lei. What does it mean? Pastor sārākahaiwui chili, mi chākha zingkum shākharangda pastor sārākahai chili, pastor wui role khuikahai, ithum iwui home church li shanao akhamang leida lei. Ithumwui Tangkhul context li embracing equity da khararchan kasā atam tharan, for example, pastor phāhaosa, home evangelist pao sāya kaji atam tharan, or youth chairman or youth chairperson pao sāya kaji tharan, mayarnao mangli mayanghaira, shanaoli opportunity khami. Khiwuivang eina khala jiakha society li underrepresent sālaga leida khalei chi represent sākhavai vang. Ithumwui, for example, ina hi phap tāmeiwui khavai vang kateo hāngga. Phap matāngwui khavai vang. Ithumwui Bible College li, i SAIACS li tammei. And also, i Shibabura UDC li tammei. For the past years, award khuirāda khalei hi, award in the sense of best academic award samphang, laga lairik kathem khuirāda khalei hi, by and large, shanaona award samphangda leidei. Ungaiakha position hi mayarnao ungkhui sārao. Makathemwui vang maningra, mayarnaoli prefer kasāwui vang shanaoli opportunity mida khaleina. And that context is very similar to Tangkhul context. Ithumwui Tangkhul context kateo kathukmeida yangsei jiakha, William Pettigrew atam and Alice, matailāk eina Alice Goreham wui initiative athum, arui initiative alungli, Mrs Shiningla Keishing da athumwui atamli pastor sākhavai vang shanao akha kapangsanga. The only sole pastor, the first woman pastor in Manipur. Laga chiwui thili, one or two shanao pastor sākhavai vang kapangsang kahai leihaira. But if you inquire, the experience is not good. Deacon bingna chipat pat laga sipsālāk eina ot angsam kahai zanghaira. Shanaona jaokida shut down sālaga tui mamting sangra. Kateo teo position shomi kahai leihaira. Kha by and large, Tangkhulwui apamli church wui position hi shanaoli mamila leidalei. Pastor sākhavai, shanao hi ordain sākahai hi, shanao Tangkhul alungli akhala maleiranga arui rāshungda. Zingkum shākha rāngda Vareshi sākahai ithum Tangkhulnao shanaoli ordain sāmikahai hi rigid text, verse akha shichinkhuilaga, narrow sālaga eina interpret sālaga shanaoli position mamingaila khararchan kahaidalei ithum alungli. Shanao ithum alungli, Tangkhul church wui alungli, ina hi kahāng hi inform kasā darkar sāya, aware kasā darkar sāya. Then only we can have discussion. Deaconess makapangsangmara da makapang kasang leifudalei aruira. Kapangsangakha, deacon mangna run sādalei ko, that means only man, this makes important decisions of the church. Deaconess kapangsangakha, church wui deacon board meeting kapamli cha sāmikahai vang deaconess kapangsangdalei ithumwui Tangkhul context li. Arui rāshungda hangvawui system li shikhuilaga, shanaoli church wui general body meeting li marāzangsangkhala. It's a men's club da mayarnao mangna church wui general body meeting decision khuidalei aruira. Hi Tangkhul village wui alungli leifudalei kahaina. That is the Tangkhul context. Shanaoli position mamila leidalei kahai context hithāda leidalei ithum arui achamli. So, we, ya, khayang atam tharan, Tangkhul context li ithumwui NGOs li no, ithumwui church li no, ithumwui prominent position li no, mayarnaona hold sāpha ko. I will use the term. Everywhere, every turn you make, it's a men's club. Shanao akhana rānganingdalei kha, chotda rānganingkhuilaga leifudalei arui context li. Chi aware sāhaokida, chiwui reality aware sālaga 1980s atamli ko, 1988 to be very precise, 1988 atamli Doctor Jonathan Thumrana Biblical Basis of Women in Ministry da article kapi china wo. Shanaowui role leilākdalei. Church li, ithumwui Tangkhul society li shanaowui role leilākdalei. Ministry li involve kasā darkar sādalei da article kapi china. 1990s li kapiwui shida. 21st century rāzang china 2005 li article akha kapiwui shida. It's been 30 years that he have been speaking and writing about women's rights in the Tangkhul church and context and community. Aja rāshungda yangungakha, not much have changed. Ana matailāk eina emphasize kasā hi partner in ministry. Mayarnao eina shanao ngarumlaga ot sākhangarum ministry darkar sāhaira kajiwui emphasize sālaga article hi kapi, articles bing kapikahaiya. Ithum yanglu, every church nawui home church li ungyangra, row kathum, row mati leiakha, row kathum hi shanao pamra, row akhamang mayarnao pamda. Ithum arui hi kapamlakha 70% shanao sāsārapai ajawui zimiksho hila. Every church, almost every church you go, majority hi shanaona church kāya. But only few, about handful of men controls those 80, 90% who comes to the church. Tuitakva mayarnaona khuilaga atungli nganingkapamda lei. That is our context. Hi Tangkhulwui context na. Da hithāda leida khalei atam tharan, how do we talk about embracing equity, talk about women's right? Oh, ithumwui church li shanaowui role leihaira da kathāda matuira? Partnership wui marong, kathāda partnership sālaga sāpaira kaji hi kathāda matuisi? Thāda phaptāpaimei kahai vang, i shimpanda masāngrangai. I'm slowly starting to understand a little bit about the partnership. Mili phākazā horlaga, inini hāngngarum, inini khongpai khongpāng pheongarum, shim samthangngarumakha, it's much easier. Imangna sāakha, or amangna sāakha, ali chotna. Imangna sāakha ila chote. Mi kachungngailaga imangna khongpai pheoda akha chote. And similarly, or ithumwui Tangkhul context li, mayarnaona khongpai pheo jiakha mayar makashok. Apreivana sing handbag tamtuihaoda. I don't buy those things. It's a very outdated thinking. Partnership wui value chi, I'm slowly starting to understand. I'm just learning. Mayarnao eina shanaowui partnership in ministry da understand kasā hi. Thāda phaptāphokta tharai, iwui mirinwui shongza eina yangakha. Chithāhaokida iwui kateo theikhui kahāng alungli, i khayang, kali, where do I draw information? Where do I draw lessons from da khayang atam tharan? For me, I turn to the scripture, but more specifically, the life and teaching of Jesus. Jishuna tamchithei kahai, Jishuna ringchithei kahai hi, for me, it's so crucial. Arui Bible pāmeivana mathāna pāshokmihaira. Bible pākahai alung hili khararchan hi hina. Jishu kala awui sākhangatha village akhali vālaga Martha eina Marywuili shimzun sālaga, mi hiyākha rāzanghaokida, Maryna Jishuwui pheili pamlaga Jishuna tamchithei chi nganāya. Marthana alungli zanglaga kashakazā zangranmihaowa. Mikumo sātheihaokida, chothaokida shoklaga, "Don't you not care?" da Maryna ili masāngchida, kasā akha nawui pheili nganāpamda khalei hi, "Tell her to help me. Ili ngachonsaklu," da Jishuli shokhāngna. Then Jishuna, "No, you are worried about too many things. Hila hila kuikazānaira. But Mary has chosen something more important," da Jishuna hānga. Hiwui text hi thukmeida phaptāmeikhavai vang, sāngda mamatuivāmara ko, khare kakupsanghaora. Text hi phaptāmeikhavai vang, chiwui atamwui, Jihudiwui context hi thei darkar sāya. Shanao hi tamkhui kashap capacity malei, social maleimana kaji kaphaning lei ko. Society wui social strata li, chiwui atamwui kaphaning hi kahāngna. Mayarnaona hili pamkha shanaona azingli, shanao properties, naoshinaobing, kala sāyur vāyurwui category li similar sālaga haisina. So, shanaobing hi, they don't have the capacity to learn cognitively chiwui mentality lei jina. So, the fact that, chimang maningla, i thakna chamsāhaira, chimang maningla, shanaowui role hi, role and responsibilities and duties chi, it is located in domestic chores, household work, shim sākhamathā, kashakazā khang, agahara sheba sā, naongarāli kashakazā khui, naongarā khanganao, hili responsibility li haimilaga hai. That is the context. I don't think this is very different from Tangkhul context. Ithumwui mayarnao context li, city li marāranglaga mirinli khongpai mapheo kaji mayarnao lei, ithumwui Tangkhul society li. Mirinli tara matāhangchon, mirinli kashanchon makasā, mirinli socks underwear mang sāda, thāda revailaga hortākahai mayarnao tik lei Tangkhul context li. Shanaona, shanaowui otna da, shanaona sākaji otna da haimikahai. This is our Tangkhul context. At i sermon hi prepare sālaga, I don't want to speak from the holier than thou attitude. I sermon hi prepare sālaga, i incident akha phaninga. At iwui family chinaongarā tharāna, chinaongarā chunglāka. Big family, atam akhali in-laws zang, niece nephew zanglaga ishi shimli Christmas atamli phākazā hi somewhere around 24, 25, mi makarāngda phāzā jina. Christmas atamli mi makada phangāwui khongphei kapheo, ham kapheo, ngathor ngazin phāzā, chāmang kapheolaga tara khamakhuiang kapheo hi, I did not know the pain of it. Atam akhali, kayākha chotkhare kaji hi i matheisāmana. Ina ishāchi ngarāna chodaida, mi yākhui khongphei khongpāng pheopamlaga, ngashung yamphākhuida, Christmas wui season phāzāpamlaga, khongphei khongpāng pāngkhuihao, pāngkai chaplaga, tara khamakui chi pheokhui chotnaida. I remember ina gari thao shanglaga, disposable plates dozen akha shangkharop phaningunga. We used to joke about it. Ishi khada disposable plate eina zaora ma ju Christmas the whole season da. But now that I deeply think, thāda thukmeida chumajiakha, ithum mayarnaobing, ishi mayarnao ithumna ishāvā zangkha matinei. Masāngchi ithummo. Iwui in-laws zanglaga, shimpan kahai in-laws bing, ithum mayarnaobing, masāngchi ithummo. Shanaobing chothaomo. Chotaida disposable plates akharano. Laga thāda paisa leida disposable akharo pam maningla. Chotnaokida, kha ithum mayarnao chotnahai hi, mayarnaobingna mangchonthukida. Chotnaida disposable akharano. I did not understand it then. Now I understand. Teotheimeida. That ithumwui uninvolved, mayarnaobingna involve masāakha shanaobing kayākha chotkhala kaji chi. That kitchen can be used to oppress women. Kitchen hina shanaona sākajina da haimeiakha shanaoli khararchan pai kaji hi. Laga mirinli shaishi khavai apong sāpai kaji hi. I have understood better now. Chiwui vang Marthana Jishuli shoklaga, "Don't you care that Mary is not helping me? Tell her to help me," da shokhangna. Society wui role expectation na Marthali khararchanlaga chotna, mina Jishu zang, awui sākhangatha, aruishur kazat zanglaga, mayarnao chak pamlaga, kasak kazā hāngmi pamlaga, ngaranmi pamda khalei chi chothaokida, akatuivali ngachonmi khavai vang shokkahona. Hiwui reality hi understand kasāphai text hi pākha. Jishuna ngahānkā atam tharan, Jishuna Marthali condemn masāmana. But you would understand, thukmeida teokha theipaimei khavai vang, Marthana chithāda shokhang atam tharan, Jishuna, kala nawui sākhangathabing, nathum mayarnaobing, khikha khangachonna mangachonram da mashokhangmada. Kha Marthali ili, Maryli ili ngachonsaklu da shokhangda. In a patriarchal society, in a society controlled by men, in a society women are used and misused. Women are pitted against each other. Shanao eina shanao ngamakhangasak. Anivana arihali chipathaowa chi. Amui ngarāna amaivawui apreivali chipathaowa chi. Apānao apreivali chipathaowa chi. Shanao eina shanaowui kachipat khangarok khararchan leida. We have to stop this cycle of women fighting against women. In a patriarchal society, shanaoli flexing sālaga shanao eina shanao ngamangasak pamhaowa. That is our society in a patriarchal society. We have to stop this. Shanaobing collectively sāakha, you can do it much better. You can do it better. Shanaobing khokkha sāakha, Bible katamnaoli support sāshaphaora, aja chi women department na support sāda khalei thāda. Kha mayarnao mangli support masāra, zingkumva, mayarnao, shanao kathum, mayarnao akhamangli support sālu. Women department na shanaoli support masāra, kha mayarnaoli mangli support sāya kaji chi. Embracing equity kaji hi, iwui sermon hi effective sāakha, reconsider whom you are helping as well. Chi reality chi hithai. Mayarnaona khamong society li shanao eina shanao ngamangasak pamlaga, rot marālāk eina shanaona mangāli nganingakha, makatom theira ngahonda ngarok pamhaowa shanao eina shanao. Samngaon ngarok pam thāda. You have to move past this and stop this cycle of hatred. Nana shimva kazang atam tharan chothaokida nali hali chotngasak phungra kajiwui mindset chi khuishok phunghaora ithumwui Tangkhul context li. And not only that, Maryna Jishuwui pheili pamlaga Jishuna tamchithei khanganā hi, it deals with two reality. Shanaona tamkhuishapa da kaphaning maleikasā society li, Jishuna Maryna Jishuwui pheili pamlaga Jishuna tamchithei khanganā hi, it shows that Mary has the potential to learn. Tamkhuishapa, tamkhuiakha chishutshapa, tamchitheishapa kajiwui potential recognize kasā ngasoda, Jishuna Maryli awui sākhangatha sākhavai vang recognize kasāwui symbol akhana. And during that time, the potential to teach as a woman was a door not yet open. Chiwui atamli shanao akhana yarui mangāli, dharmawui, thangthangwui mirin, society wui maramli, shanaona mangāli nganinghai katam chikthei hi maleisāmana, kashār thāda leisāya. Practice masāsāmana, but Jesus changed that oppressive reality. Kha shanaoli khamong shomihaowa. Shanaona yarui mangāli tamchithei khavai vang, shanaona tamkakhuiva akha sālaga, tamkachitheiva akha sākhavai vang. If you remember correctly, Mary Jishuna ithum mikumowui vang thimilaga krush eina ringkashok atam tharan, Jishu ringshok haira da chikthei hi Mary rāchitheida. And Jesus used Mary as the first person who spread the good news. Pao khamathā khangayaowa, pao khamathā chikashutva, as a first person who taught, evangelized, and used, laga mayarnaobingli, Jishu ringshok haira da mayarnao disciples bingli, shanaoli first shizinlaga atam chithei jina. Jishuna awui pheili nganāngasaklaga tamchithei kahai chi, otsak eina Jishuna ringkashok atam tharan, empower sāmiwui shit jina. The door for women to take the position of the church was open centuries back. Jishuna, ithumna khokharum Jishu china khamong shomilaga ithum Tangkhulnaona, church, Tangkhul church na shungmilaga leidalei. Jishuli ithum khokharum, Jishu ithumwui khokharum Varivara china khamong shomi kahai chi, ithum Tangkhulnao mayarnaobingna khamong shungmilaga leidalei. As we celebrate Women's Day, mayarnao, na mayarnao akha, nawui ningaili, at some point or the other, shanaona da mindset leidalei akha, may God help you to remove that mindset. And if God willing, Varena nali empower sāmilaga, shanao mashunwui vang da matui khamiya Ojā Thumrana 1980s atamli, mi kapākhana mamatuiphokrang kaji atamli khamatui thāda, matui kashap pangshap sāmiranu. Arui hon, yarui mangāli newspaper alungli, or katei kateili ranu, article ranu, shanao mashunwui vang, Tangkhul shanao mashunwui vang da kakapi mi, mayarnao maleimakho. Hardly anyone that I have come across. Shanaona shanao vang kapi lei, mayarnaona shanao vang kapi mi maleimana. May God enable you and empower you to speak on behalf of women. Na shanaona jiakha, kala na kharatta na ngazanlāk eina khuidalei akha, this is a good time to think. Iwui mirin hi nao pharāmikhavai vang, igaharali sheba sākhavai vang, kashanchon ngasakhavai vang, shim masāmathāmikhavai vang, kashakazā hāngmikhavai vang, nao ana shimānkhavai vang, hiwui vang mangka, is there more to life that God has opened door for me? Kaji question kasā zimiksho sāranu. And if you are a woman and you don't know how to support other women, aja zimiksho hi, let it be a time to reflect. Laga nathum eina nathum katom katheiya mindset chi sangkhami zimiksho sāranu. Nganākhui kahai, shākhui kahai kajivali Varewui sokhami tāshungmiranu. Amen.